informá bo den tur tópiko. Entrevista ku ophetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Un felis tardi, sorry, digi di stem. Un felis tardi aki na Kòrsou, Aruba, Boneiru, tur ku ta sigui nos i na Europa, Hulanda. Un felis anochi, basta nochi laat kaba. Uh, bon bini den un bon programa we nochi trobe nos tres. Un tremendo programa awe ku un invitado nos tin e titular di enseñansa, uh, deporte, siensia i kultura huntu ku nos. Um, e programa ta pinta di ta bai ta hopi bon. E ta poko bai ta un tiki limitá debí ku minister tin otro um, kompromiso tambe ke mester tin na dje na ora. Pero nos ta wak ku nos ta pusha pèrta de e rati. Pa no tarda mas, na mi introdusí kolega, kolaboradó, Orlando Meulens, ku ta kedando lantá aya na Hulanda. Orlando, bon biní. Ya, bon nochi. Bon nochi, pa nos ta bon nochi, pa bo ta bon dia. Mi te, imagina bo, mi mester bai drumi, pero e programa aki ta dje interesante i ku nos ta skepe un ratu. Um, laga nos pasa mesora pa nos minister. Minister Sitrey van Heydoorn. Bon bini. Kon kos ta ei? Uh, sí, bon bini. Of ja, danki, sorry, pa e invitacion pa mi ta den uh, bosan prestigioso programa. Nos ta ki banda nan. Uh, ki banda tardi, ya koendo nochi. Pero nos tei, nos tei uh, pa sirbi, pa informa, pa intercambia. Anto pa asina um, pueblo bon informa por opina mucho mas mihó. Sigur, sigur. Mi ta haña Masha, nos ta masha gradisí, pasobra mesun kos ku Minister Cooper, semper Minister Heydoorn t'ei pa kontestá kalke yamada, e no ta skonde, no ta dèk ni ta drei tras di niun burokrasia. I mesun kos ku Minister Cooper, nan dos semper mi ta elogiá nan. No pasobra bo ta den programa ni niun hende kere, pero prensa no, ora bo ta den prensa òf bo ta den media, Bo ta mira eigenlijk kon bo ta papia ku un hende awe, papia ku un hende un ai dies aña largu, pero dia ku a sinta riba stoel di minister, e ta manda bo bai papia ku su sekretaria. Kaminda bo ta top'é den mangusá dos dia despues. Anto mi ta kere. Nan ta lubida ku e puesto dje minister bo por drumi awe nochi, lanta mañan mintu den gobièrnu. Korekto, korekto. Bo keda mesun hende pa mañan mintu ora bo lanta, bo tin esunnan ku semper tabata rondoi bo. Korekto. Minister, awe nos ta bai trata, mi ta kere ku aki lo mester tin, si bo por, nos lo tin ku bai hasi kos aki den dos etapa. Paso bo kartera ta asina grandi, anto bo kartera pa mi ta esun ku ta determiná tur e otro karteranan. Paso si abo produsí, ekonomia ta drei. Si bo produsí, hustisia no tin ku traha duru. Si bo produsí, SOAB tin muchu koe hasi, ke men asina nos ta sigui. Bo tres ainan, laga nos kuminsá einan. Kiko bo bin topa? Bo ta mira ku enseñansa ta ta algu ku abo so lo mester sinta su tras? Bo ta mira willinheid hopi be pa kambio? Pasobra mi ta kere ku e ta algu masha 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 komun na Kòrsou ku kambio ta ta haña resistensia. Abo ta mira ku bo ta haña e yudansa tur be manera Bo ta spera di tur e playersnan den e e area di bo? Bon, naturalmente manera bo ta bisa tur cambio ta trece resistencia y den e trabou aki tambe bo ta mirele cu toch no ta tur bia ta asina facil pa bo implementa e cambionan cu bo ta desea. Pero bo tin ku sigui lucha, bo tin ku sigui purba pa asina bo por logra e kambionan tòg. En bèrdat nos pasa tin ora hopi hard time pa por trese e kambionan, pero nos ta pará den nos enseñansa na un krusada ku si nos no bai habri nos mes pa kambio, Nos enseñansa ta sigui bai mas atras. Anto ta p'esei ami a endorse esaki. Mi a forma drenta ku mi a haña riba mesa di e Landenpakket di Uitvoeringsagenda ku mester hasi un nulmeting den enseñansa i esaki tabata pegá. E promé kos ku mi a hasi, ku mi a kritiká, drenta kuminsá biaha Pero mi a bai Hulanda, anto mi a bai atendé e problema ku tabata tin entre nos inspekshon ku inspekshon di Hulanda, pasobra inspekshon di Hulanda tabata haña ku ta nan mester ta leading den e nulmeting ku mester tuma lugá. Anto mi a bai nan pa mi splika nan ku esokinan no tin asuntu di leading, akinan tin ku asuntu di traha huntu ku rèspèt pa otro pa nos por yega e nulmeting. Anto e nulmeting a tuma lugá, el a tuma algu mas ku un aña pa e rapòrt final keda kla. I den e temporada ei mi a bisa tambe ku ami no ta diseñá na e momento ku e nulmeting ta kanando un maneho di kon mi ta bai atendé ku enseñansa. Pasobra mi ta tin mester di e nulmeting ei pa mi por diseñá mi maneho. Dus ora e nulmeting ei a keda kla, Nos e ora ei na nos turno a bai traha riba e maneho aki. Anto aña pasá promé di desèmber riba Dia di Enseñansa nos a lansa nos plan di mehorashon di enseñansa ku na e momentonan aki ya nos tene den implementashon basta fase anto pasobra no ta algu tampoko ku ora mi bisa oke mi tin un plan pa mehorá enseñansa ta nifiká ku tur kos ta kambia pareu. Pasobra tin asina tantu aspekto den enseñansa ku bo mester tene kuenta ku nan, anto bo no por hasi tur kos pareu. Meskos tambe den e plan aki tin kosnan ku nos bisa ku ya nos ta trahando riba dje kaba, por ehèmpel nos digitalisashon ku ta den un estado hopi avansá. Dus e siman aki por ehèmpel mi por bisa bo ku nos a tene un konferensia di kansengelijkheid, ke men di oportunidat igual pa tur mucha na Kòrsou. Pasobra ke tu bai, manera bo mes sa, mi tambe sa for di chikí, bo ta tende ku tin skol elite, bo ta tende ku tin skol di bario, mayornan ta bringa pa skibi nan yunan na e skol elite, anto e tabú ei nos tin ku kab'é den e komunidat aki. Anto pa esei, por ehèmpel, mi a nos tin un kompania na Hulanda ku ya hasi investigashonnan riba kanser gelijkheid ku ta bai hasi henter e investigashon aki. Mi tin profeshonalnan yu di Kòrsou bibá na Hulanda ku ta duna guia, un dòkter Kennedy Tielman, un Germaine Request, señora Germaine Request, tur esakinan ta profesionalnan ku mi ta hala serka, pasobra al final ami komo minister ta ei pa duna guia, pa hiba e kambio, Pero bo mester di e profeshonalnan aki tambe pa yuda bo den e trayekto. I asina mi a bin ta involví mas profeshonalnan na diferente nivel ku asina tòg e trayektonan no tur pareu pero basta di nan ta kanando pa nos bai yega na e mehorashon di nos enseñansa. Dis un pregunta chikitu pa e hendenan komprondé ta kiko lo kiko bo ke men ku kon nos ta bisa digital e parti digital pa pa kiko eigenlijk nan tin ku komprondé bou di hasi tur kos digital kiko ta bira digital eigenlijk? Ok, na e momentonan aki nos a konsentrá riba e parti administrativo di nos enseñansa. Manera bo san sa, un mucha por ehèmpel ora e drenta skol, e na momento ku e drenta ta kuminsá tene un loke nan ta yama un onderwijskundig rapport di dje, ke men di un rapport di su desaroyo, anto na tur nivel e dosente ku dun'é lès ta mantené e rapport aki pa bo sa ki nivel e mucha tin. Esakinan ta ta prosesonan ku tabata tuma lugá na man. Awor aki nos tin e raporte digitalisá, anto e proseso di yena e raporte ei ta tuma lugá digital. Otro parti administrativo ku nos tin kaba, manera bo san sa, nos ta duna supsidio na direktiva di skolnan a base di e VNV-stelsel, vergoeding en verantwoording. Anto esei tambe tabata tuma lugá manual kaminda tur aña Schoolbestuurnan ta entregá nan kantidat di mucha ku nan tin, anto basá riba e entrega ei, formulanan ku tin, anto ta duna nan e ora ei e kantidat di sèn ku nan tin ku haña pa aña pa kada mucha. Atraves di aña sa bin ta ripará ku bo no por a Identifiké fásil, pero bo ta haña kasonan unu unu kaminda ok. E schoolbestuur di Angel tin un un studiante ku yama Sey, pero esun di Orlando tambe tin un ku yama Sey van Heydoorn. Anto mi no ta bisa ku eseinan ta robo ni nada dje ku nan, esei mi ta papia di dje, pero e proseso ta tuma lugá handmatig, anto esei ta nifiká ku por ta e mucha a kita for bo skol, pero e e e secretaresse of whatever ku bida bai for dje lista. Kiko ta pasa? Nos tabata vergoed pa un mucha kisas dos tin ora te tres bia. Of bo ta yaba ku muchanan ku a bai biba afó ku nan mayornan, pero nan ta riba e lista ke tu bai. Anto kiko nos a hasi? Nos a digitalisá e parti ei tambe, ku awor aki nos tin tur nos studiantenan den nos sistema digital. E siman aki m'a kaba di konkretisá tambe, pasobra ora m'a drenta ku mi tin konosementu ku mi tin di IT tambe, m'a bisa ku no, Mi no ke un base di dato di Ministerio di Enseñansa. Mi ke pa e base di dato ei di Ministerio di Enseñansa ta konektá ku e base di dato di Kranshi. Pasobra ta na Kranshi nos tin nos registrashon primordial di tur yu di Kòrsou. Ke mende e ora mi no por biaña mi mañan ku Dios ke ku ami tin Angel den mi base di dato, anto na Kranshi Angel a sali fi Kòrsou e no tin mas. E ta ten na Rusia. Kaba di hasi, dus tur eseinan ta bin yuda bo tambe baha e gastunan ku bo ta hinka den e e e loke bo ta duna e supsidionan ta baha. Meskos tambe nos a hinka awor aki tur dosente na tur nivel den e sistema, pero no ta bai pa nòmber ku fam so. Ta bai tambe bo diplomanan, kuantu ora bo ta duna pa lès, na kua skol bo ta, kiko ta bo, dus, komo ta bisa, ki ta e e materianan ku bo ta duna. Anto kiko esei tambe ta bai yuda nos ku manera antes bo tende skol ta bai abri, tin falta di dosente di hulandes, tin falta di dosente di wiskunde. Dus awor ki nos por speel in mas lihé, Un database. Sí, no esei so, Si por ehèmpel bo tin un dosente di hulandes ku no ta duna kuarenta ora pa siman, fo'i trempan bo sa, ey, e dosente aki ta duna binti ora na tal skol, tambe mi por hink'é binti ora na un otro skol. Dus, tur e trayektonan ei nos a pasa den nan i tin mas kos ku ta pasando den e parti di digitalisashon ku mi no ta bai menshoná nan tur awor aki, pero nos a Bisa nos a sper tambe, por ehempel, un bai Salvador, bo sa mesa ku na Salvador presidente Bukele ta hasiendo un trabou eksepshonal, no solamente den e parti di hustisia, pero tambe di e parti di enseñansa. Einan tambe nos haña konosementu, nos a mira kon nan ta hasi ku nan. Otro siman mi ta bai ta na Luxemburg pa un siman, kaminda e prínsipe einan a manda invitá mi pa mira tambe nan modelo di enseñansa einanan. Dus pa bin bèk, nos mester yega na un sistema mas aweró ora nos kaba ku e parti atministrativo ku nos ta bai den skolnan mes ku e digitalisashon, nos mester yega na un sistema hibride. No ta intenshon ku e mucha ta bai sinta ku e keyboard aki ku e pèt henter dia su dilanti. Meskos tambe, mi a mira por ehèmpel den un dje preguntanan ku a wòrdu hasi over material. Nos tin ku bai yega na materialnan digital pa nos baha e gastunan ku nos tin. Awor ki nos ta invertí pa aña entre sinku pa ocho miyon tur aña pa kumpra buki. Dus nos tin ku bai tur e direkshonnan pa nos baha gastu, pa nos haña mas sèn pa nos por invertí den e enseñansa mes. Sí. Orlando. Sí. Um, uh, sí, um, bon nochi, bon dia. Um, uh, manera um, Angel, Angel Bisabu, mi mes tambe ta docente, mi docente na Haagse Hogeschool. Um, que e materia pa mi, esaki ta un materia ku sigur um, ta algo ku mi ta topa den mi bida um, di tur dia. Um, Bayendo bek na e nulmeting. Um, m'a check, um, bai un rapport a pasa mi dilanti awe, mi di e ta kai manera el a bin feshelu, den kual e ta mustra kon e um, situashon di edukashon ta awor aki. Ja? E ta papia di 38.4%. Mi ta kere bo ta na altura di e sifranan aki, ta mbo, ATO, etcetera. Um, e ta bisa ku um, 5% ta awor aki, na e situashon ta awor aki havo, vwo, gymnasium, uh, 5.1% ta mbo, SBO, Um, 12.3% ta HBO, WO, um, uh, de WO Masters ta 7%, anto PhD uh, ta 0.5%. Ja? Uh, mi ta bin ku introduccion ei, pasobra mi tin gana sa kon bo vision ta pa Añanan ku ta bin, bo bo kiko bo ke subi den enseñansa? Laga nos usa e diplomanan ku tin awor aki komo e base pa nos sigui riba e kombersashon. Lo bo ke, pasobra por ehèmpel na Hulanda mi por bisa bo ku kuarenta por shento di e komunidat tin un mbo opleiding, anto binti por shento tin un hbo opleiding. Den e direkshon ei, kiko bo, kiko, kon abo ta mira Kòrsou aki eks añas? Wak, nos plan di mehorashon di enseñansa ta sali for di e punto di bista ku nos sistema di enseñansa mester bira un sistema kaminda nos ta bai desaroyá e mucha su kompetensia. Kiko hopi bia nos ta hasi komo mayor? Mihó mester bai havo òf vwo. Sí. Anto nos ta kere ku nos komunidat ta konsistí di hendenan ku por bisa na e nivel di inteligensia ei so. E karpintero, e metsla, ta mesun importante den e komunidat aki ku e dòkter, ku e abogado, ku e hues. Sí. Anto nos ke bai hiba un sistema di enseñansa kaminda bo ta bai desaroyá e mucha su kompetensia. Ta p'esei nos ta ban fortifiká e rapòrt di desaroyo, komo a bisa na kuminsamentu ei, nos ta ban fortifik'é pa asina for di trempan nos por identifiká, tende, esaki ta un mucha ku su habilidat ta su mannan. Oke? Esaki ta un mucha ku su habilidat ta su pensamentu, kon e ta pensa, kon e por aportá. Dus den e direkshon ei nos tin ku bai, anto mi ta kere ora nos bai den e direkshon ei, nos ta ban haña tambe muchu mas tantu, mi ta bisa e sifranan lo subi mas tantu. Dus pa pa kontestá bo in het kort, pa nos ta importante ku nos por desaroyá e mucha su kompetensia. Sí. Awor, den esei tambe, den esei, esei ta mi, mi siguiente pregunta. Mi ta kere sigur sigur bo ta na altura di the 20th century skills. Anto, Sigur, nan ta, den por nos, ehempel, den nos rapport tambe. Ku nos Sí. ta bai den e direkshon. Sí, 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 sí. Si bo kue, si bo sali for dje awor aki, laga nos bisa ku nos kue, papia di nulmeting, si nos kue awor aki e hoben ku ta bayendo, mi sa kon nan ta yam'é awor aki, pasobra mi ta kòrda tempu mi ta bisa kon nan ta yam'é lushi klas, no? Ku ta nèt promé ku eerste klas. Awor aki ta groep kuantu, ta groep no sé kuantu. Si bo wak aki 22 aña, ya, Fuera di e echo ku ta un akadémiko bo ke desaroyá òf ta un hende ku ta bon den ku su mannan òf ta un hende ku ta bon kreativo, den 22 aña bo a logr'el, no? Anto pa esei bo mester di material, bo mester di hende, bo mester di sistemanan pa bo pa bo pa bo hasi el. Kon abo ta mira e asuntu ei? Kon abo ta bai Tra pa yega nan. Wak, hopi bia bo ta critica e minister di enseñansa no ta haci nada. Pero cambionan den enseñansa ta manera bo a bisa awor ei, bo no ta mira nan mañan, bo no ta mira nan otro mañan. E cambionan ei ta tuma nan tempo pa e studiante pasa dor di dje pa asina bo mira e cambionan despues di un par di aña, sinku, seis aña. Atrobe nos henter un sistema di enseñansa mester cambia. Ora, segun mi ta cuminsamentu dje aña aki na februari mi tabata na Hulanda, anto como a bishita Fontys Hogeschool, m'a mira enanan loke ami ta visualisa, por ehempel, so bia bo ta papia over dje material, so e curriculum, docente, pero e opzet. Ora bo mira e opzet na Fontys Hogeschool ku kaminda mayoria di klas no tin banki ku stul den un rei manera nos ta kustumá kinanan, pero tin mas lokalnan kaminda bo ta tene seshonnan di kòmbersashonnan, anto bo ta eduká den otro forma. Anto mi ta bisa si nos ke yega na e logronan ei, tur eseinan mester ta kambionan substansial ku nos mester hasi den nos enseñansa pa nos logra ku di bèrdat nos ta desaroyá e e hóben su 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 e parti fuerte ke tin den dje. Anto ami ta pará pa tur eseinan pa nos ban wak kon nos ta ban kuminsá hasi. Por ehèmpel un skola ku nan a bishitá m'a mira ya kaba sierto elementonan asina na un skol di fundeshi, un basisschool, kaminda por ehèmpel matematikanan no ta ser sintá tras di banki so, pero riba speelplaats tin un par di kegels ku number, ku kiko, anto nan ta buta e muchanan kore aparte di di siña e matematika e mucha ta hasiendo na mes un momento tambe ehersisionan. Bo ta komprende? Anto nos tin ku kambia tur eseinan den nos enseñansa pa nos yega na e e logronan ku bo ta bisa ku kisas aki ta 22 aña, ami ta yama chuleu si, pero No, no, pero e 22 aña, e 22, pero ta un proseso e, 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 e 22 aña ta gewoon un mucha dje awor aki. Pa e mucha desaroyá, anto mi por splika unu mi yega na 22 aña, ta 6 aña ta bai lagere school, despues 6 aña e ta bai middelbare school, anto 6 aña e ta bai un hbo of algo asina, anto plus ta bien seca si casi un universidad, ke mema koe alto na 22 aña. Ese es desaroyo. Si bo wak e bon ta asina ta, asina ta, no? Pero biniendo bek riba e, e punto ei, no? E maestronan tambe mester di un opleiding, un training, un kon kon esei ta sintá den otro. Pasobra pa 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 ta honesto ku bo, poko dia mi ta wak riba Facebook, no riba Facebook, riba TikTok un dje film dai, un klas kaminda e jefrou di skol ku un klas di hoben, anto e jefrou di skol ta grita algu dilanti klas, tur hende ta ripitié. Ta un sistema masha antikuá, antikuá ku niun kaminda no ta usa mas. Awor mi ke menti, mi ta komprendé dikon e ta hasié, pasobra den su formashon, tempu e tabata bai su pabo òf kon nan yam'el, esei tabata e manera. Awor aki kosnan a kambia. Un problema ku ami ta yami kuné na hogeschool por ehèmpel ta ku ora mi manda e muchanan traha un rapòrt tur ta kohe AI bin kuné riba mi. Sin, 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 pero door di ku ami tin experiencia, mi ta saka afó mesora un, pasobra mi ta na un skol internashonal, un un mucha hòmber chines ku no papia ingles ta bin ku un rapòrt pa mi ku un ingles sumamente, ke mi ta mi ta gara nan fásil, pero ta kosnan ku bo ta ñaba kuné. Anto esei mi ke men di pa pa bo kumins'é fen na skolnan primaria bo mester bai na train hendenan ei. Tin un plan esei? Sí, esei tambe ta den bisa den e plan ku nos a bin kuné. Anto m'a menshoná bosan awor ei dòkter Kennedy Tilman ku pa kasualidat Angel mi sa ku bo konosé pero ta un mucha di Sterrijk tambe ku ta dirigí lerarenopleiding na Fontys Hogeschool. Anto e ta esun ku ta bai trèk e parti aki pa nos. Dus E tambe ta bini, nos ta trahando riba dje kon nos ta ban fortifiká nos lerarenopleiding, pero bunita dje trayekto aki ta, tambe ta un trayekto ku nos ta tratando den vierlandenoverleg, kaminda bo ta ña bo ku minister di Kòrsou, Hulanda, Aruba i Sint Maarten, huntu nos ta bezig ta trahando kon pa mehorá lerarenopleiding den tur e islanan ku tabata ex Antias. Anto banda djesei nos a kuminsá fortifiká si. Por ehèmpel, na Fontys Hogeschool mes den momento aki nos tin nuebe dosente ku ami komo gobièrnu a tuma riba mi ku mi ta paga nan opleiding pa nan den natuurkunde, scheikunde, wiskunde, tin un mas, pero pa nan upgrade nan mes, pero tambe no solamente den e materia, pero tambe den e parti, ok, kon awendia bo ta duna e les. Mi tin na ICUC, serka Professor G. Vicente, nos a kabi kuminsá mas o menos un luna i mei pasá, kaminda einan tambe mi tambe ta paga pa dosentenan fortifiká nan mes den wiskunde i den onderwijskunde. Ok? Men e banda tambe segun mi tin, pasobra bo por hasi tur pareu, pasobra e e medionan finansiero tambe no t'ei pa bo hasi tur pareu, pero esei ta muestra di unda bo ke bai si. Bo ta komprendé? Dus einan tambe nos tini di Erasmus Plus. Nos ta hasiendo hopi uso di Erasmus Plus pa interkambio. Nos tin basta dosente ku a bishitá Finlandia ku ta bin bèk asina enkantá di mira e forma kon ta duna lès na Finlandia. Anto, aunke las bisnan ta keda un siman, pero ya nan ta kuminsá haña e kuminda ta kon e forma ta ku nan mester kambia nan manera di duna lès. Dus asina tin tin diferente trayekto laga nos bisa, mi no ta bisa desorganisá, pero nan no ta ainda organisá segun e plan di mehorashon ku dòkter Kennedy Tilman ta bai guia e parti ei, pero ya laga nos bisa tin kosnan ta tuma lugá pa yuda upgrade nos dosente. Sí, bo menshoné kaba awor ei Plaka. Osea, e kos ei ta algu masha kostoso pa bo pa bo por train nan, pa bo eduká nan. Tin tin e prioridat den e budgetnan di gobièrnu. E susede, ke a pasa ku Angel a kai, su computer a kai. Sí, Tin tin prioridat na manera ya pasa siman pasá ta tin un entrevista ku bo kolega Cooper e ta papia di sinkuenta miyon ku a wòrdu na parti den shete aña pa drecha kaminda lokual ta enseñansa tin tambe algu den direkshon ei ku laga bisa un kantidat di sèn ta wòrdu hinká pa yu pa train e dosentenan pa stimulá pa mas hende bira dosente pa buska e materialnan nesesario pa drecha e skolnan traha nan tin tin algu asina? Wak, tantu nos proyekto di digitalisashon for nos a kuminsá kuné pasobra esei ta un un bisa un kondishon ku mi ta buta pa tur nos proyektonan. Nos no ta skibi un proyekto sin plak un plachi finansiero na dje. Anto nos tene den nos proyekto di digitalisashon, pero e plan di mehorashon di enseñansa tambe nos tene. Anto. E ta ambisioso, e ta hopi sèn. Kòrsou no tin e sèn ei. Pero no mas ku ayera mi a sinta ku akinan na mi ofisina ku un ambtenaar di BZK na Hulanda kaminda nos a interkambiá, ma sinta tambe ku señora Van Huffelen tambe over djesaki. Anto nos ta wardando Januari ta bai habri bek e groeifonds kaminda e dennan tin miyones ku Hulanda ta buta disponibel. Anto ya huntu òf riba rekomendashon sigur di BZK nos ta trahando laga nos bisa nan no a hasi konosí ainda kon e trayekto pa petishon ta bai. Ke men kiko ta e kosnan ku mester entregá, kiko ta mester kumpli kuné, etsetera, etsetera. Pero basá riba loke den pasado nan tabata pidi, nos awor aki ya ta trahando tur eseinan pa ora e fondo habri na yanüari, nos ta un dje proménan ku ta bai hasi un petishon riba esaki. E fondo no ta bai duna tiki sèn, te mende nan no ke proyekto chikí, ta proyekto grandi nan ke. Dus ta p'esei nos ta preparando. Mi por bisa bo tambe den e parti di digitalisashon, resientemente mi koleganan tabata na Barbados si mi no ta kibuká, anto einan nan den un konferensia ku tabata tin di UNESCO, nan a presentá, nan a duna un demo di nos Tur loke nos tin digitalisá te awor aki, nos dashboard ku nos por mira diferente informashon den nos dashboard. Anto einanan tabata tin e ora ei un fondo ku bo por partisipá pa gana sea un miyon dòler òf parti di un miyon dòler ei pa asina bo por sigui ku bo proyekto. Anto e bete tambe nos a entregá tur dokumento. Nos ta spera ku pronto nan por tin e resultadonan. Mi mes no a hasi biahe ku mi koleganan, pero mi a komprondé ku nan a keda hopi impreshoná di e forma ku vooral nos dashboard ta. Kaminda Orlando bo tin gewoon por ehèmpel bo ta mira gewoon e mapa di Kòrsou riba dje tin tur e beurtnan kaminda bo ta mira kada skol ora bo klik riba e skol e ta bisa bo kon yama e skol ki tipo skol e ta bo por drill down bo ta haña presis kuantu dosente tin kuantu studiante tin na skol anyhow mi a komprende ku nan a keda masha enkantá di mira algu asina dus nos ta spera ku di e forma ei tambe si nos logra di ta den e e e finalistanan ku nos por haña algu di fondo ku nos por sigui. Dus asina i di forma kreativo nos no ta sinta yora so ku no tin sèn gobièrnu pero nos ta buska formanan kreativo pa nos yega na e fondonan. Anto tin tin un prioridat segun mi manera por ehèmpel skol primaria ta haña mas atenshon, skol sekundaria despues i skolnan akadémiko mas despues. Tin un di mes, di mes manera bo a bisa, kambio di enseñansa tuma nan tempu. Dus nos ta botando tòg muchu mas aksento riba e e skol di fundeshi, e FO, pa nos tin un bon base einan pa e muchanan por sigui kana. Pero naturalmente tin kosnan na e otro nivelnan tambe laga nos bisa ku no por warda Anto ku tambe bo ta atendé nan durante di e trayekto aki. Anto ke men ta kana paralelo ori. Sí. Sí. Manera um, m'a lesa den korant awe ku bo a kombersá ayer of tanto ayer ku e um, embahador di Merka, anto m'a mira e palabra skol di fundeshi na ingles. Ke esei ta? Um, na mi kuminsá riba e persona mes promé. Sí. E ta e kònsel di Merka na Kòrsou. Sí. Anto, den mi trayekto di bida, mi no a mira un merikano ku a stima e pais aki di manera e señora aki. Oké. Mi ta bisa bo, mañan tin su último akto públiko kaminda na e kas di Konsolado nan ta bai selebrá Fourth of July fecha awor aki dor komo ta segun mi ta djasabra awor e señora lo bai fe Kòrsou. Pero e ta hasi hopi doló di pèrdè un ser humano manera e señora aki ku a pusha masha hopi for di dia madrenta pa mi por a logra hunto kuné ku na Rooms Katholiek Schoolbestuur nan por a kuminsá ku un English Immersion School. for di grupo unu, ke men di loke nos ta konosé komo Lushi. Konsulado slash gobièrnu merikano a hinka mei mion dòler den e proyekto aki Orlando. Nan a adaptá tur e material merikano. Awor ki e ta na e grupo unu ei, pero nan ta bai keda adapt'é na tur e gruponan segun e skol ta sigui avansá. Nan a adaptá tur e material merikano pa asina nos por us'é na Kòrsou. Pero e adaptashonnan ta minimal. E adaptashonnan di mas grandi ta den e parti di historia, kaminda bo no ta bai haña ora di e material ku nan ta bai papia ku bo di Martin Luther King, di di i un dje otro sunan di Merka, pero nan ta papia di nos mes hendenan akinanan. Anto ayera ora nos a reuni un ratu, nèt e señor a bisa mi el a sali e skol aki na Kòrsou ku ta Sint Antonius School, anto el a bisa mi e eksperensia di mas bunita ku e por a biba einan ayera ta ku dosentenan for di gruponan seis ku shete tambe ta sumamente interesá pa pa sigui e trainingnan pa pronto nan tambe por bai ta parti di e trayekto di English Immersion School ei. El a bisa mi ku el a mira den klasnan ku metodonan ku nan ta usa for di e sistema merikano den e grupo uno ei ku e dosentenan a adaptá nan i nan ta usando nan den nan grupo shete ku ocho. Dus E ta algu sumamente positivo ku nos por a logra i mi a primintí ayera tambe ku mi ta bai traha duru pa den nos skol públikonan tambe pronto nos por kuminsá ku un English Immersion School. Meskos tambe e señora aki a pusha riba nos masha hopi pa nos a habri na Stichting Studiefinanciering loke nos ta yama Education USA. Anto kaminda un hóben ku ta pensa di bai studia na Merka por yega einan na e ofisina ei i e ta wòrdu risibí einanan, e por haña tur informashon ku e tin nesesidat di dje pa e por plania su estudio na Merka. Anto great esaki ta, pasobra nos bisa na Aruba tambe tin i tin mas Demas paisnan na Caribe tambe cu tin e Education USA aki, e oficina ey. Grey ta cu Corsou awor aki ta casi cumpli un aña of nos a cumpli un aña cu e oficina ey y cu nos a score como esun di mas halto di bishitantenan cu ta bishita pa busca informacion. Sí. Anto esey ke men di cu e muchanan for di primaria, for di scol primaria mester bay siña ingles. Nan ta haña les di ingles, naturalmente nan ta haña spañó ku hulandes tambe. Sí. Pero sí, for dje nan nan ta kuminsá e ta kompletamente na ingles, e tur material ta ingles. So antes bo ta tin por ehèmpel e international school so kaminda mucha por a bishitá pa esaki, pero awor bo tin akinan tambe na Sint Antonio School i mi por bisa bo for dje bril polítiko ku mi partido Den nos plannan ku nos a bai kuné elekshon, nos a buta pa e último dos elekshonnan ku nos pensamentu ta ku enseñansa na Kòrsou mester bira na ingles. Pero oke, esei ta un trayekto largu, un diskushon largu ku bo tin ku hiba, pero echo ta ku bo ta mira na kontrali di nos tempu mas yòn ku nos ta ta mira Venevishon ku Radio Caracas o ku nos ta tin spañó muchu mas dominá, Awor ke muchanan ku tur e devicenan, ku e kosnan ei, nan ta dominá e ingles muchu mas fásil ku e hulandes. I laga nos ta sinsero, Orlando, kuantu pais na mundu ta papia hulandes? Sí, esei ta bèrdat, esei ta bèrdat. Kuantu pais na mundu ta papia ingles? Keme ora bo pone e balansa ei, bo ta mira ku tin un diferensia hopi grandi. Sí, pasobra ami ku eksperensia ta ku mi a duna lès na na hogeschool, mi a duna lès na e grupo hulandes, ke men di e estudio hulandes, mi a topa ku yu Kòrsou, hóbennan ku tabata hopi struggle ku e hulandes, sigur ora nan ke skibi rapòrt. E mesun hóbennan ei ku mi tabata mentor di nan, mi a bisa nan bai international business, kaminda mi awor aki mi ta dosente, nan a pasa e skol fásil. E ingles pa nan ta fácil. Anto, mi no ta papiando di e hóbennan di Kòrsou ku a bai international school. Mi ta papiando di gewoon hóbennan ku a bai Kualke skol normal. Delfis, ku Peter Stuyvesant, ku. Gewoon ingles pa nan ta fácil. Anto ta bien seca tambe, esei ta interesante, ku awor aki bo paña tur kos tambe online, ya. Hopi universidat tin nan open open source, ku bo paña hopi informashon online pero ta na ingles. Anto si bo por komprende ingles, bo tin akseso na masha hopi informashon. Wak, nos nos punto di salida tabata ta ku mundialmente universidatnan ta kambiando bayendo mas den duna lès na ingles so. Dus ta p'esei nos ta para pa e parti laga nos bisa pa mas kambia kisas bai ingles. Pero atrobe ta prosesonan, ta kosnan ku bo ta hasi djun dia pa otro, pero echo ta ku nos ta nos ta kontento ku e trayekto ei. Sí, ok, ok. Sorry un rato, mi stoel ku mi ta riba dje aki gewoon, mi ta kere semper e ta riba e vloer glad. Anto e pia kibra gewoon, esei ke men ku hasta computer a kibra aki. Ku kos a bai. Eh, eh, pasobra bo mira Pero ya. berdad, bo sali fe error un rato. Ah, bo ma sali dai mi kabes basta duro tambe, pero. Eh, eh. Mala hierba, bo sa kaba así. Sí. Sí. Um, sí, dal bai. Sí, um, e di dos punto, kultura, ku ta um, kai tambe ta bo um, ta kai bou di bo. Um, ki, ki, ki plan tin ku kultura? Pasobra wak, ora ta papia di kultura, mi ta ripará tin, por ehèmpel, tin um, e, e asuntu di Festival di Tumba, mi ta mira e kosnan di Seú, tin elekshonnan na Kòrsou, pero mi ta kere ku nos kultura ta muchu mas grandi ke esei, tòg? No, definitivamente tin hopi kos ta pasando den e área di kultura tambe. Nos ta trahando awor aki pa promé ke aña e kaba nos bin ku un Vershon laga nos bisa di Kas di Kultura. Ok. Ok, kaminda bo ta bai konsentrá tòg tur e trabounan bèk einanan. Mi por bisa bo ku den e temporada ku mi t'ei aki nos a traha un manual di nos herensia kultural ku a keda formulá i ku ta kla pa drenta skolnan i komunidat i barionan den forma digital kaminda nos herensia kultural tangibel i intangibel a keda inventarisá i poné den un buki digital pa asina nos elevá e sentido di patriotismo serka nos suidadanonan. I nos a tin ya diferente seshon di training ku personanan den bario ku lo mester bai yuda ku esaki. Dus e parti di kultura tambe nos trahando riba dje, hopi bia en bèrdat den kultura E partinan lo bisa di selebrashon ta bin mas fuerte dilanti, pero for di dia mi drenta mi bisa ku nos tin ku ban selebrá ménos i eduká mas. Awor en bèrdat nos ta hasiel pero no ta tur selebrashon bo por para tampoko, so imaginá bo mi bisa no, nos ta ban selebrá dia bandera mas pero nos ta ban eduká, mi ta hungando na nos patriotismo tambe. Pero Kada un dje aktividatnan importante ku nos tin ei di selebrashon, tras di kortina, sin ku hopi sa, nos ta drentando skol tambe ku nan, ku e lokenan ku nos ta yama cultuurcoachesnan ku nos tin den e diferente barionan. Dus tin kosnan ta tumando lugá den e parti di kultura, anto nos ta nos a kabi tuma por ehèmpel un antropólogo den servisio serka mi mes akinan den mi gabinete tambe mi a tuma un antropólogo nos tin e parti di e e parti di slavernijverleden tambe ku ya dia promé di yüli ku nos yega esun aña pero e trayekto antes ta sigui dus einan tambe tin basta trabou ta tumando lugá. Sí. Pasobra mi sa ku bo ku bo ta na altura, pero bo sa ku den eksterior nos tin tambe yu Kòrsou ku ta destakando grandi. Anto a Angel sa di mi, por ehèmpel mi tin un yu hòmber ku na London awor aki ta trahando ku por ehèmpel Vanessa Williams, no, bou di Elton John. Ke men di den den nos den nos banda di músika nos tin hopi yu Kòrsou tambe ku nos no konosé mes, no. ku ta destakando riba e tereno kultural ei. Tin algu tambe den e direkshon ei tambe, pasobra manera bo ta bisa ku bo ta trahando riba onderwijs, tin algu tambe den e direkshon ei ku bo ta buskando hende pa duna esei tambe forma? Pasobra mi ta papiando di awor, mi ta pensando mesora riba kos ta manera antes bo ta tin tarima, bo ta tin komedia, bo ta tin músika, músika, mi ta mende wak wak Estrella del Caribe nan aki tur tabata musikantenan grandi, no? Mi ta mende tur e kosnan a plakia, bo ta tende mas ta gewoon ta ta algun hende ku eigenlijk ta paso nan gusta e kos, nan ku e tene, pero e e no tin un un akogida grandi manera antes, laga mi yama asina. Sí. Wak, bo tin desaroyonan, meskos mi ta bis'é den karnaval tambe, trouwens djasabra awo nos tin e simposio riba karnaval kaminda ami mes ta haña ku karnaval a bin ta pèrdè su identidat, kaminda e konsentrashon ta riba luho, paga agrupashonnan musikal sumanan astronómiko, antes bo ta tin steel bandnan ta partisipá den nos karnaval, tur eseinan, tur eseinan bai parti e parti di kreatividat i laga nos bisa usa produktonan ku bo por resiklá pa tòg bo krea algu bunito bai den karnaval no ta ei mas, anto nos ta mira ku nos karnaval ta bai atras. Pero meskos tambe bo ta mira den e parti hopi bia di músika ku e tipo di aktornan etsetera ku e aksento no ta manera antes ku hende ta hasi el e manera Rurina penso ku naturalmente el a gana sèn ku e kos ei pero nan aksento tabata e pashon ku nan tin pa e loke nan ta hasi. Pero awor aki e parti finansiero ta mas haltu ku e pashon, anto einan bo ta haña ku ok, ta tur bia mi por paga loke bo ta pidi, i ora mi mira ora nos mes pidi maestro di seremonianan akinan, ora mi haña e e bònnan pa firma, ku mi mira e preisnan ku ta kobra pa para maestro di seremonia, mi ta bisa Jesus. Bo ta komprendé? Anto asina tin mas kos ku e e bisa e ròl finansiero, e e parti ei ta pisa asina tantu, anto esei ta bai trese ku bo ta bai haña nan un desbalanse ku kisas ta parse komo si fuera ku komo pais bo no ta rekonosé nan òf bo no ta duna nan oportunidat, pero simplemente no ta tur bia komo pais bo tin e medionan finansiero ei pa kumpli Materialismo ta loke konta nan wou. E parti material, korekto. Pero Pero, loke pero pa toch, tin pero toch, backup, nos ta hasiendo algo ora ku nos ta kasi kla kuné den deporte, anto ora nos kaba kuné den deporte mi ke hasiel tambe den sí, e parti di kultura. sí. Pasobra, Kaminda nos ta desaroyando un software, kaminda UNESCO a duna nos sèn, kaminda nos ta registrando tur nos deportistanan. Anto no solamente registrá, pero nos ta keda mantené nan partisipashonnan, nan rèkòrtnan, etsetera, etsetera, pa bo tin un bista. Anto einan tambe bo por traha e ora ei haña bista pasobra wak datos ta yuda bo pa bo manehá. Sin ta papia asina ke e ta yuda bo manehá. Bo mester datos pa bo analisá pa bo por manehá. Anto ora nos tin tur e datosnan di tur nos deportistanan, nan rèkòrtnan keseinan bo por bai mira mas silia tambe, ok bo sa Angel ke mi tin un bai traha riba dje pasobra e ta un prospekto pa yega tòp spòrt. Anto meskos tambe mi ke hasi esei di mas despues den área di kultura Kaminda bo ta bo ta registrá esun ku ta deklamá, esun ku ta skirbi poema, esun ku ta aktor, esun ku ta kantante, anyhow, tur kos. Dus esei ta bai bira e next step. Pero rumannan, mi ke hasi un apelashon riba bosan. Duna mi un oportunidat otro siman tambe, pasobra mi mes ta sinti ku nos tin hopi kos mas di Sí, papia sí, riba sí, dje. mi tambe ta No sinti ta koe, ku mi tambe ta sinti e. invitado kaba, pero mi mester kore bai UOC, pero di bèrdat mi ke un di dos chèns den mi bida. Well, nos ta pro nos ta program'é pa otro siman. Sí. Mesora paso e ta habrí te ainda pa otro siman. Um, minister, danki. Úniko kos ku mi kier a pega na e parti di karnaval, ku mi ta mira asta un tiki mas importante ku e parti di karnaval, ku nos a laga e generashon nobo kue seú hasié karnaval. Korekto. Anto mi ta kere ku um, mi ta mi ta urgi e gobièrnu aktual ku bo, ke parti ki ku ta kai bei abo, pa pone, laga nos bisa no, pasobra e kos aki bo no por papia bunito, pone òrdu bèk, sino nos ta pèrdè nos seú tambe. Kuente poko muhé ta kana lomba afó den seú, a banda, trailer, gainan ku mic den man, serbes, whisky, e kos ei no ta nos kultura, anto mi ta kere ku e kos ei tin ku bai bira tampoko. Pero kesei, minister, Abli? M'a tuma nota djesei mi tin ku bisa bo i m'a pidi nan pa nos bai bin ku workshopnan. Anto mi ke bisa bo den mes rosea mi ta un tiki kouteloso kon mi ke laga nos bisa e mihó formula pa nos bai atendé kuné. Dikon? Pasobra loke ta enkantá mi si dje parti di Sehu ta e kantidat di hóbennan ku ta partisipando den dje. Ora bo mira e bandanan rítmiko i subi, ta puru hóben. Anto nos tin ku bai wak ku nos ta eduká nan si ku nan kere ku por ta ku nos ke kibra e kos. Bo komprendé? Pero bo tin rason. Bo tin tur rason, pero nos tin ku bai buska e fórmula korekto kon nos ta bai atendé ku nan. So ami ta haña esei un desaroyo sumamente bunita ku e hóbennan ta asina partisipativo den e área di seú. Sí. Ok. Minister. Ok, pa finalisá, pa finalisá, Minister, kesei, Un punto ku bai kuné, ku mi kier a pin kuné, pero nos no tin chèns awoki, ku ta parti di kultura tambe, ku komunidat ta kambiando, nos tin hopi influensia di afó ta influensiando nos. Esei ta un punto ku mi kier a kombersá ku bo otro siman over di dje. Ok, bon. Awèl bon. Minister, masha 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 danki. Orlando, masha masha danki. Bo último palabra, kon bo a haña e programa, kon bo ta hañ'é? Bon, Naturalmente mi a komprondé tur bia mi mes tin chèns ku e programa ta hopi bon, bosan ta hopi krítiko, hopi al kaso, diskushonnan nos bisa serio i sinsero, pero tambe mi a mira mi telefòn ratu, mi a haña hopi komentario ku awe e programa ka bin e chèri riba e bolo. Dan, danki. Orlando, bo último mensahe? No, ki mas? Lo cual me bisa, me bisa acaba. Eh, tremendo, tremendo. Bon, danki minister. Um, Shona, masha danki. Danki de minister, danki pa bosanka sigi. Nos te spreek af ku minister pa otro siman nos sigi paso keremi eta asina tantu kos pa papia riba ku berdad uh, kasi un hora no ta yega. Minister, masha danki. Laga nos sera ku nos. Mi ta spera un dia nos por sera ku poko sponsor. Ba tira un puño ahí. Vamos, laga next. Te vero. Te vero. Sí.